Bakannık komitetin oturuşunda bakıldı kanon proekti diişilmeklerin giriştirmesi için 2024-cü yılın bücetinä, haberledi finans bakannıın başı Tatyana Doyçeva. Проект предлагаемый содержит несколько очень важных моментов. Первый из них. Дополнительно из страны выделяется 5 миллионов 577 тысяч 500. Это ассигнования, которые будут направлены на учреждения образования. Нам необходимо их принять. Temsil edilmiş proektä birkaç önemni moment var. Birisi onnardan, devlettän veriler 5 milyon 577 bin 500 ley. Bu paralar verileceklär okullara, da biz lääzım onnarı kabledelim. İkinci moment, biz geçirdik buluşmakları bakannıklarlan hem üç dolay administraţiyalarınnan ödek paraların ödemesinnän baalı soruşta. Bu proektä ikinci bölüm bu soruşlan baalı. Ne etişmeyecek, sıra gelecek bulmaa. Üçüncü bölüm, o toplanılan gelirlär, angılarını kablederlär okullar para izmetlerin temsil edilmesi için. Onnar da bücetä girerlär. Hem bitki bölüm, Gagauziya Halk Topluşu bitki oturuşunda kabletti diişilmekleri kapital koymakların programasına regional hem erindeki proektlerä görä para verildi kontribuţiya geeri çevirmäk fondundan. Программу капитальных вложений по проектам регионального и местного значения, а также выделены ассигнования из фонда возмещения контрибуций. Sora bu proekt doorulanacek Gagauziya Halk Topluşuna bakmaya. Kanon organ başın yardımcısı Nikolay Ormancı danıştı finans bakannıın başına soruşlan, eterli mi var para bücetä, ki üüretmäk kurumnar çalışsınnar. Gagauziya Bakannık komiteti danıştı finans ministerliinä, ki respublikanın bücetindän verilsin 38 milyon ley, bu sayı, angısı etişmeer avtonomiyanın okullarına. Bu yıl birinci kursun dokuz studenti kabledecek Stepan Topal adına üürenmäk grantları bu üüretmäk yılın ilk altı ay için, haberledi üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva. Это три студента цикла «Резидентура» в Государственном медицинском университете. То есть это уже вот об этих изменениях шла речь. То есть мы Bu üç student medik universitetin rezidentura ţiklasından. Bunun için laf gitti. Biz diişilmekleri yaptık şindiki annaşmaya da onnarı kurêrız diil birinci kursun studentlerinnän liţenţiat ţiklasından, ama onnarlan, kim kendinä zanaatı şansora ayırdı. Biz annêêrız, nesoy doktorlar geleceklär bizä 2-3 yıldan sora, da onnarlan annaşmaları kurêrız. Bölä üç student var. Üç kişi tehnik universitetindä üürener zanaatlarda, angılar lääzım avtonomiya. 18 student teatr, muzıka hem resimcilik akademiyasında, hem iki student matematika üüredicisi Komrat devlet universitetindä. И два студента, это будущие учителя математики из Комратского государственного университета. Bütündän dokuz studentä ödenecek 80 bin ley, ama grantların bütündän sayısı studentlär için, angıları universitetlerdä üürenerlär, kurêr 1 milyon 7 bin ley. Есть договорные обязательства со студентами, которые учатся с 21-го года, у нас работает программа. Это 93 студента. Все они подтвердили, что они продолжают. Var annaşmalar studentlärlän, angıları üürenerlär. 2021-ci yıldan programa işleer. 93 student var. Hepsi onnar söleerlär, ani üürenerlär. Bu koşulların birisi. Onnara lääzım 926 bin 262 ley verilsin. Bizdä 29 student medik universitetindä üürener, 41 tehnik universitetindä, iki kişi teatr, muzıka hem resimcilik akademiyasında, altı student Kreanga universitetindä. Var studentlär Komrat devlet universitetindä hem Çakirin adına kollecasında. Bunnar, kiminnän annaşmalar var. То есть это те, которые вот продолжают обучение, и у нас есть взаимные обязательства. 73 student şansora üürenmeyi grant programasına görä başardılar, ama sade 21 iş buldu kendisinä. Nikolay Ormancı sordu, var mı ölä studentlär, angıları kullandılar grant programasını, ama evä, Gagauziya işlemää gelmedilär. Natalya Kristeva urguladı, ani bölä olaylar var. 18 человек не трудоустроено, потому что, к сожалению, мы не смогли им предоставить рабочее место. Поэтому у нас нет каких-то взаимных претензий к этим выпускникам. 21 выпускник вернул грант. Это предусмотрено. 18 kişi iş bulamadı. Biz onnara iş erlerini verämedik. Bunun için pretenziya biri-birimizä yok. 21 başaran grantları geeri çevirdi. Bu annaşmaylan bakılêr. Eer student işä gelmärsä dä avtonomiya, ozaman parayı geeri çevirsin lääzım, angısını üürenmäk için kabletti. O 21 kişi var, dört borçlu, angılarınnan işleeriz. Da eer belli edilän vakıtta onnar vermärsälär grantları geeri, dava yardımınnan bunu yapacez. Образовательные грант полную сумму, то мы через судебные инстанции будем взыскивать с них необходимую сумму. Grant programması studentlär için avtonomiyada işleer 2021-ci yıldan beeri.